balkon. Ovo ti je bašta, Dobrodošli. cvijeća i ruža. Aha. I ovo je spoljašna baštica za Topkapi palat. Je Kapi Palas. Topkapi. A Topkapi. A Topkapi, tu da Da. vidimo. Lep kapić. Sve lepo. I moje unukice lepe. I tamo mostići. Najlepše ste ovdje u ovom. To nije viđeno u sultanovo vreme.